Гагратәи актәи абжьаратә ашкол ашҭа даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа иҩычан. Араҟа шьыжьнаҵы аԥсуа шәақәа ықәыҩуан, ахәыҷқәа ракәзар, рыгәқәа хыҭ-хыҭуа еихыргоит раԥхьатәи ршьаҿақәа аҵарадырра амҩахь. Абар, уажәшьҭа даргьы аныҳәа цәаҳәахьы иаарыԥхьоит, сынтәа урҭ 60-ҩык ыҟоуп. Актәи Б акласс. Акласс анапхгаҩы Ӡбар Лиана Заур-иԥҳа. Анаҩс хәыҷи-дуи ҽаанбзиала ҳәа раҳәо, аныҳәатә цәаҳәа аалыртит ашкол аиҳабы Ханна Гәынԥҳа. Иахьатәи аныҳәа, адырра амш ацәаҳәа аартуа, акыр иаԥсоу, шьапымшла, раԥхьаӡа акәны ҳашкол ашҭа иҭалаз актәи аклассаа. Ишәыдысныҳәалоит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Ишәзеиӷьасшьоит раԥхьа иргыланы агәабзиара, аҵара зцу. Аҵара, раԥхьа иргыланы аҵара. Аԥсшәа шьаҭас измоу, аԥсуа ааӡара згым. Абри иоуп аҳәынҭқарра аргылараҿы стратегиа хадас избо. Абри иоуп ашкол аидеологиа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аҳәынҭқарра ашьаҟара зызуа арҵаҩцәа. Аныҳәа шьақәгылан ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рымчала еиҿкааз аконцерттә программала. Аҵара шықәс ҿыц напаркра инаваргыланы аҵаҩцәа еиҳагьы ргәалаҟазаара шьҭнахуан ашкол ахьырҿыцыз. Аныҳәа иазыркит ажәеинраалақәа, икәашеит, ишәаҳәеит. Ари аныҳәатә усмҩаԥгатә зхы алазырхәыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аҵара шықәс ҿыц алагара рыдиныҳәалеит аҵаҩцәеи, арҵаҩцәеи, аҭаацәеи. Ари амш егьырҭ амшқәа иреиԥшӡам, избан акәзар, шықәсыбжак ҵуеит ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ирымаӡамызт аҭагылазаашьа аҵара аиурҭа ҭыԥ рахь ааира, апандемиа иахҟьаны. Сара убыс шәасҳәар сҭахуп, иахьа хәыҷык агәҽанызаарагьы аҭахуп, аҳақьымцәа ирҳәоз арекомендациақәа иацныҟәалатәуп. Ус иҟоуп аҭагылазаашьа, уи аҭагылазаашьагь, ҳәара аҭахума, ҳара ҳаиааиуеит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьатәи аныҳәа ҟаларц азыҳәан аџьабаа збаз зегьы, аргылаҩцәа, ацхыраара ҟазҵаз Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадарра. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Чамагәа Ҳараз иҭаацәа. Абри ашкол ҟаларц иацныҟәаз, аԥхӡы казҭәаз, зхы еимеигӡаз зегьы. Ҳәара аҭахума, иахьа сыла иабаз даара сгәы иахәеит. Дыҟамзар ҟалап ауаҩы згәы иамыхәо ари азы аҭагылазаашьа, аиашаз аныҳәа дууп. Даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит. Шәгәырӷьаат, шәыччаат, аамҭа бзиа Аԥсны жәлар, Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы рзыҳәан ԥеиԥшны Анцәа иҳаиҭаат. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аҵара шықәс рыдныҳәало ашкол ҳамҭас иазынижьит аҭыхымҭа. Ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьаӡа агәабзиара, аманшәалара. Исҭахуп, зегьы ҳҭахуп аҵарамш шәҵарц. Даараӡа саҳәоит, иахьа идыргылаз шәара шәзы абри аҩыза ахан шәахылаԥшырц. Шәахаҵгыл. Ишәылшо ала, ишәыхьча, иахьынӡашәылшо шәацхраа. Иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ишәыхьчаша шәгәабзиароуп. Ирзеиӷьасшьоит шәырҵаҩцәа аманшәалара шәааӡараҿы, ачҳара ду. Ашкол аартра иалахәыз хатә гәаԥхарала Ҟабардантә Аԥсны еибашьуаз реидгыла ахантәаҩы Сергеи Иахагоев аҵараиурҭа ҳамҭас иаиҭеит Аԥсны афырхаҵа, аҳәынҭқарратәи арратәи аусзуҩ Сулҭан Сасналиев ипортрет. Гагра ақалақь ауааԥсыра рзы иахьатәи аныҳәа даҽа ныҳәак иеиԥшмызт. Урҭ акыраамҭа иззыԥшыз ахҭыс ҟалеит. Хышықәса инарзынаԥшуа аинвестициатә программа инақәыршәаны аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥысуан ари ахыбраҿы. Ашкол шаарту азы ашаҳаҭра зуаз ацаха ҟаԥшь ԥиҟеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Мышьҭабзиала ҳәа ари ахыбрахь ршьаҿан еихыргеит аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Аҵыхәтәаны игеит зегьы ззыԥшыз раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Уи анаҩс аҵараиурҭа зыхьӡ аху Ҳараз Чамагәуа изку абарельеф аартын ашҭаҿы. Аныҳәатә цәаҳәа ахыркәшамҭаз аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниеи аҵаҩцәеи агәаларшәагатә фотосахьақәа еицҭырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.